Rahmat Sigeru Ono juga tentara Jepang yang memihak dan membantu Indonesia di masa penjajahan. Pria kelahiran Hokkaido, tanggal 26 September tahun 1919 itu adalah salah satu anak buah Ichiki Tatsuo. Bahkan, Sigeru Ono masih menyempatkan diri datang ke lokasi gugurnya Tatsuo setiap tanggal 10 November. Bersama Tatsuo, Sigeru bertempur habis-habisan dalam membantu rakyat Indonesia mempertahankan kemerdekaan. Dia terluka parah dan harus rela kehilangan tangan kiri. Rahmat Sigeru Ono meninggal dunia pada tanggal 25 Agustus tahun 2014 dan dimakamkan di Kota Batu, Jawa Timur.